Ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kekatamu la pung pibulayan ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamanuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis, keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apanglintiluran bang naning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampo ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Romel Perez, a manuknangan San Simon, Pampanga, at Miss Mylene Torno, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king May 1, 2023, a maganap king San Luis Gonzaga Parish, San Luis, Pampanga. Mister Haren JC Macatuno, a manuknangan Guagua, Pampanga, at Miss Ivon Grace Caparas, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king April 23, 2023, a maganap king Parroquia de la Immaculada Concepcion, Guagua, Pampanga. Mister Kenneth Butchu, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Margo Pacheco, a manuknangan San Isidro, Nueva Ecija, makasadyang kasal king June 2, 2023, a maganap king Parish of the Lord Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Kayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Mr. and Mrs. Remio Soto and family, Gloria Matic, Mrs. Estela Dungca, Rolando at Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romelin and Rachel Gomez, Clark Jade Tan, kambe ra reng karelang pamilya. Para king birthday da di Aurora Gizon, Marisa Gozun, at Jade Canda king kayang 47th year birthday. Para king quick recovery da ri Soledad de Guzman at Enrico Morales. Yabe tala naman karing kekatang panalangin ding kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na di Arturo Malig at Marcial Malig king karelang death anniversary. Makanyan mu naman ing kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Cherry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Tatang Mau, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raymundo, Lourdes, Romeo, Alvin, Francisco, Aguinaldo, Jose, Fortunato, Josefa, Milagros, Presdes Bindo, Angelito, Marciano, Macaria, Marceliano, Loreto, Apung Andang, Teresita Nasing, king kayang 87th day, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting Banal a Eukaristia king kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kaniting misa, damdaman tamu lage ing Ginu karing alagad, ban ipawi na ing takut, ing kabiguan, at ing karelang kalungkutan. Ban kanita, lage la king mabilug a yatu, ipasyag de ing Ginu. Nung makananu neng tinubud ning Ibpa, makanyan na la namang tutubud, pati na itamu. Ining kaduang Domingo na ning pamanyubling mie, ya naman ing ausan tamung The Divine Mercy Sunday. Ing alang anggang pakalulu na ning Dios kekatamu. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua at Dios ning pakalulu, e me ne panintunan i Jesus busal ding mete uling mabie ya at meging Ginu ning bie. Ibat karing danum ning kamatayan, babangun mu kaming kayabe na, at babayu ing pagkalam mung bie karing kaladua mi. Palabungan mu karing pusu mi't kaisipan ing sinubling mebie-bie a pakirakayan mi kang Kristo, at saupan mu kaming sumulung anting kekang balayan painturu king kaganapan ning bie alang angga kayabe mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding kapatad ginamit da ing karelang oras king pamagaral king turu da karing apostol. Miyabe-yabe la anting metung a pamilya. Misasanmetung la king panalangin at misulu-sulu la king pamamirasung tinape. Pauli ra ding dakal a makapagmulalang bage a daraptan da ring apostol, mikatmuan la ring sabla king takut king Ginu. Menatili lang misasanmetung ding sablang talasalpantaya at ing sabla rang pibanyan para karela ngan. Pemisali ra ing karelang kayatinan at pibanyan, at ing ayabli ra, pirake-rake da karing sabla agpang king pamangailangan ning balang metung. Balang aldo, miyabe-yabe lang mititipun king templo, at misulu-sulu king pamamirasung tinape karing karelang pibale-bale. Misulu-sulu lang mitmung saya at katapatan. Pupuri la king Dios, at ikua ra ing mayap dang pilublugan ding sablang tau. Aldo-aldo, daragdag na la karela ning Ginu ding mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan ihayag da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Maybug kung miragsa inyang gipitan da ku, Ing Ginu pigkaluban na kung kasaupan. Ing Ginu gagawan na kung mayupaya at masikan, ya ing kaku babie kaligtasan. Kekayung pakiramdaman ing masayang dalit ning tagumpe karing tolda ra ding memalen ning Dios. Munye kayung kapasalamatan king Ginu uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamaulaga. Kanita ing Ginu yang makikararaptanan at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tang tumula ampon magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo. Purian taya ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na ning maragul nang lunus, pigkaluban na katamung bayung bie, king kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie Jesucristo. Iti ya ing mangatmung mabie kapanayan kekatamu. Inya manaya tamung tanggap king e mu nanung kanuanan a sasadya na ning Dios para karing keyang pinili. Sasadya na iti para kekayu karin banua, a nung nu e malyaring marunut o masira o kumupas. Makapanaya iti para kekayu. Ikayung liligtas na ning upaya ning Dios, king kapamilatan na ning kasalpantayanan, kabang panenayan yu itang kaligtasan a makasadyang mipakilala king kawakasan na ning panaun. Sukat kayung tumula tungkul kaniti, bista man king kasalukuyan e yu alisyan ing miyatdan nang lungkut king ditak a panaun, uli na ning miyayaliwang kapagsubukan a kekayung daralanan. Miraras la reti kekayu, ban masubuk ing kadalisayan na ning kekayung kasalpantayanan. Agyang ing gintu a malyaring malaso, masusubuk pa naman king api. Makanyan mu naman ing kekayung kasalpantayanan a maigit mal kesa king gintu. Kailangan masubuk ing katapatan na. Kaybat nang mesubuk at saka manatili ing kasalpantayanan yu. Kanita yu pa mu ayasahan ing magkamit kapurian, ligaya, at dangalan king aldo a mipakilala ya i Jesucristo. Kaluguran ye, bista man e ye pa ikit. Paniwalan ye, bista man king kasalukuyan e ye akakit. Inya mipamatulan kayu king maragul at makaligayang tula a e na alalarawan ning amanu na ning tau. Kakamtan yu na ing bunga na ning kekayung kasalpantayanan. Iti ya at aliwa nune ing pangakabus yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning parminggu, mitipun la ring alagad, pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli na ning takut da karing Judio. Dinatang ya i Jesus at tinalakad ya busal da, ngana karela, Ing kapayapan manatili kekayu. Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindikingan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud. Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. Ing e yu patawaran, e ya mipatawaran. Dapot i Tomas, ing mayayaus kambal, metung karing 12 a layu, inyang dinatang ya i Jesus. Inya sinabi da ring aliwang alagad keya, Ikit mi ya ing Ginu. Mekibat ya i Tomas, Anggang e ko akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindikingan na, e ku maniwala. Pangalabas ding walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale at kayabe re i Tomas. Makakabat la ring pasbul, dapot linub ya i Jesus at tinalakad ya busal da. Nganang Jesus karela, Ing kapayapan manatili kekayu. At saka na sinabi kang Tomas, Lawan mu la ring gamat ku at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu at itagkil me king katalindikingan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka. Mekibat ya i Tomas, Ginu ko at Dios ko. Nganang Jesus keya, Maniwala na ka uling ikit mu ko. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ginawa yang dakal at miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit da ring keyang alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru, misulat la ban maniwala kayu king i Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios. At king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Obat mu pu sung ating mete, deng anak, pasuluran yung malutu? Ha? Bang kanta kanu e ro balikan ngara. Bang kanta e ya lage karela ing mete, ne pu. O ing kutang a tutuki. Obat pu potang mag-bless ku kareng mete, kareng pibale-bale, ala kung akit metung mang salamin. Nung atin man, pakatakap lang maputi, ne pu. Bakit? O ita, pota kanu lunto ya ing mete ketang arap, ne pu. Again, pota maglage ya, bigla meng akit keng salamin, anya kanu tatakpan de. Metung pampansinan yu. Obat ustung ating mete, lalu na pu ngening malisangan, Mag-bless kang mete, lungub ka keng bale, ay Ginu ku, kabaragbag la re sulu. E gana-gana, sulu ne pu. King kabaung, apat a sulu na mangasikan. E mu metung bombilya, pekamayna ya ing limang bombilya balang metung kareta. At kaybat ngeni miyusu na naman. Ultimu ing kabaung atin ne sariling fluorescent, ne pu, ketang babo. Kaybat ipasulu keta lalam, mangabit ka pang kandila. O kasala nang kasala ning mete. Bakit? Pota talakad ya. Pota sumilip ya, ne pu. Nya pakalawen taya, dapat keta yang masala. Dapat akakit taya. Nya pin ing kai pu, e wari pansinan yu, milibing ne ing mete. Alang bisang mamatdang sulu. Bakit? Abe-abe tamu, ngara. At kaybat alang bisang mamatdang sulu. Bakit? Pota maglage ya, ne pu. Pota palto ya, nga tamu. O yan ing amanuan ku e. Pota mung kukutkut ya. Talikuan mu ku, ngamo ne. Makananu ku kanyan? Pota namang lage ya keka, e ka bisa. Ale? Ne pu. Kaluguran kung kapatad, kening kekatamung ebanghelyu ngeni, mengari mung ing Ginu mete ya, e wari pinaku re king krus. Ngeni, linage ya, e pu maglage kanyan. Maglage ya ing Ginu tang Jesucristo. Kabang kabaliktaran naman kareng alagad. Nung ninu ing mete, yang linage. Den namang mabie, ilang sinalikut, ila naman pu ring migkulung, atsu la king metung a kuartu, at pekasara-sara la ring awang pati na reng pasbul. Bakit? Atin la pung panamdaman. Ating panamdaman da muna, ngana ning ebanghelyo, takut kareng Hudyu. Kadua, bigu la. Mebigu la uling ing karelang lider, ing karelang maestru, balamu mu wari, mesambut ya. Mete ya, pinaku ra ne king krus. At siyempre, uling ing karelang maestru, tutu reng pakamalan at kaluguran, lungkut. Anya pin, nung atsu ka karening atlung kabilyan a reni, atsu ka keng karalumduman. Atsu ka ketang magkulung na ku mu, salikut na ku mu, keni na ku mu, magbarukul na ku mu keni. Pero e ne paintulutan ning Ginu. E ya mu kabud multu a miglage. Nune, miglage ya, bang kanita ipasyag na ing kapayapan karening keyang alagad a tatakut, bigu, at makakulung. Kareting kayang alagad, pepasiknangan na la lub pasibayu. Nung ngari ya mu pung ding keyang pamagnyubling mebie, pepakilala na king e ya kabiguan nune tagumpe ya ing ning Ginu. Anya pin pu aliwa mu yang linage e. Lege na la naman deng sugat na, ale? Ngana kareng alagad, o reni reng sugat ku, pepakit ne ing gamat na kanu at king katalindiki, ngana. Maging kang Tomas, a medyu migduda pa kaya, ya naman ing paralan ning pamaniwala, lege na la ring kayang sugat. E wari pu itamu, medyu nung sugat ya, pikakarine ya, e ne pu. Nya nung atin kang sugat, balut meng Band-Aid o kuritas nga tamu. Nung mesugat ka, megasgas keni, mag-long sleeves ka. Nung mesugat ka keng bitis, e ka pa mu mag-shorts, e ka pa mu magpalda, magpantalon ka pa. Pisala sa likut deng sugat. Pero ya, lege na la. At oining meging talan, dalan para manwala la ding keyang alagad. Ban mibalik ing kumpiyansa ra keng sarili ra. Bang kanita mikatetagan la't sikanan lub pasibayu, mipasyag king mayap a balita. Nya namun na ning Ginu karela, oyni, nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, ngana, makanyan da kayu namang tutubud. Linage ku, lage kayu naman. Pakit yu ing lugud ning Dios, pasyag yu ing keyang kayapan at kapayapan karing aliwa. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu, ikwa na lang pepalagen Jesus dening kayang alagad. Neng kai pu e wari, that's the natural tendency. Potang atin tang kapatad, atin tang kakilala, a mebigu, magkulung ne keng kwartu. Magbarukul ne mu, tuknang ing bie na. Itamu man, e ta pa naman mete, pero pwede tang maglage, ne pu. Ilagen tala, ilage tala king masala. Potang ipasyag tamu karelang ing kapayapan kekayu. Balamu mu, other way of saying it, it's all right. It's okay, sige. Okay mu yan, lumwal na ka ngeni. Yari na ing pamagpaldas, yari na ing kalungkutan. At harapan me ing bie mung mitmung tapang, mitmung sikanan a lub. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. At ining kaduang Domingo na pu ning pamanyubling mebie, yan naman ing ausan tamung Divine Mercy Sunday. O yan kasing gewa na ning Ginu kekatamu e. E mu ing lege no ring keyang sugat, pati na ing keng katalindikingan, lege na naman pu ing pusu na kekatamu. At ngana pin pu nitang prayer, medyo mas balu ke yata keng English, ana, "From the heart of Jesus flowed blood and water, shower the whole world," ngana, ne wari, "and the fountain of mercy." Ini ing maging lugud na ning Apung Ginu kekatamu. Potang ing keyang pakalulu, ing keyang lunus, ing keyang kapatawaran, yang panamdaman tamu magus karing bie tamu anting grasya ning Apung Ginu. Yapin pu neng kai, o ini mu naman ing panalas tamung sasabian, e wari. Potang alimbawa, busal na ning mabayat a kapagsubukan, busal na ning maragul a maragul a problema a daranasan tamu. Agad tamung sabian kareng aliwa, "May awa ang Dios," nga tamu. Balamu ing sabian tamu, "Everything will be all right." Ing kapayapan manatili keka, okay mu yan. Akabyusan mu mu rin yan. Ale? "May awa ang Dios," nga tamu. Even in our success in life, deng tagumpe tamu keng bie, apayari me ing bale mu, ne pu, apayari mu reng anak mu, at kaybat me-promote ka, alimbawa, mitas na ka mitas a posisyun, ne wari potang congratulate da ka at sabian da keka, "Mayap a oras," ngara keka, nang sabian mu, "Ay, rugo, sa awa ng Dios, king pakalulu na ning Apung Ginu." O ining kekatamung kikilalanan, pasalamatan, at babie kapurian king Dios. Anya pin pu ustu ya itang kekatamung dalit a pakibat. Nanu itang dalit tang pakibat, atatandanan ye? Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Ing lugud na alang angga. Ing lugud na, ing pakalulu na, alang angga. Nu ya man anti karagul ing kasalanan, nu man anti karagul ing dewakan, ing kamalian, e ya manama, uling agyu neng lunuran ning pakalulu na ning Dios ing sabla. Kaluguran kung kapatad, o ining pasalamatan ta king Ginu, king keyang pamanyubling mebie, babalik na ing sikanan lub kekatamu, karing kabiguan tamu, karing lungkut tamu, karing takut tamu. At manalig tamu king pakalulu na ning Dios. Sa awa ng Dios, malalampasan natin ang lahat. Amen. Itangan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bista man e taya ikit, kaluguran taya ing Ginu tang Jesucristo. King mitmung kapanaligan, manalangin ta keya, Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing e kasalpantayan, para karing ing kasalpantayanan da masusuri karing kapagsubukan, ban ing kasakitan da mapupus na, at ing kapanayan da't kapanaligan, manatiling mabie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing abiyag ning pamikasala, ban tanggapan da ing kapayapan ning pamamatawad ning Dios at ding kapara rang tau, at apatawaran da no man ding mekasugat karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing malungkut at mipainburisan, para karing masakit at mamamate, at para karing manaya king pamanyubling mebie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para king komunidad a nung nu ta makabilang, ing kekatang parokya, balen at bansa, ban asaupan taya ing metung at metung sumulung king lugud, pamisan metung at kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ing pangayatsu mu keti busal mi gagawa na keng metung a pusu't kaisipan anting metung a balayan a mabibie, manalangin at makirake king atsu kekami, uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, king kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu keng lelangan. Tanggapan mu iting ain ning kekang balayan at idala mu kami king tulang alang angga. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Iya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na't binalik king kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu king panalangin tiru ning Ginu. Ita ngan pu, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ding sakramentu ning kekaming pangakabus a tinggap mi manatili la sa kapilan man karing pusu mi at kaisipan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Third Sunday pu ngeni, anti itang pisabi tamu anyang first Sunday na mipaintagun Palm Sunday kanita. Sige pu, mag-umpisa tana. Pibaliktad tala na ita pung first Sunday, which is, sige pu, mangolekta tana. Which is the first Sunday, regular ya pu ita for the vocations, anya pin pu ining third Sunday kanyan, pu ing magamit para keng Alay Kapwa. Atin pung mapilan pang announcements. Bayu ke pu basa ning financial statement, ini pa mu pung makuyad a kapabaluan. Keng pung April 30, pagmasusyan taya ing kapiestan ning Mayap a Pastul. Uli niti, magumpisa ing Misa Novena ning Mayap a Pastul keng daratang a Biyernes, April 21. Ing pung Rosario Novena balang alas 4:30 ning gatpanapun, at ing banal a misa alas 5:30 na ning gatpanapun. Ding makatuki ila deng tutuk ding bawat barangay. April 21, Balas at Maliwalu. 22, Potrero. 23, San Vicente. 24, Santa Barbara at Concepcion. 25, Cabetican at Cabambangan. 26, Parulog at Phase 2. 27, Duat. 28, Santa Ines, at 29, San Antonio. Keng pung April 23 at April 30, deng pung oras deng misa ila ding makatuki. Alas 6 ning abak, 8 a.m., 9:30 a.m., 4 p.m., at 5:30 p.m. Ngeni naman pu, basang ke kekayu ing financial statement for the period ending March 31, 2023. O reni pu reng miyayaliwa tamung income derived from mass collections, 131,149 pesos. Mass intentions, 30,600 pesos. Baptism, 50,550 pesos. Wedding, 10,000 pesos. Canonical documents, 3,800 pesos. Office donations, 8,636 pesos. At online donations, 5,060 pesos, giving us a gross income for the month of March 2023 amounting to 239,795 pesos. O reni naman pu reng kekatamung menging operation and parish rectory related expenses. The following are the operational expenses: salaries of personnel, 32,000 pesos; stipends, 30,000 pesos; fuel and transportation, 7,000 pesos; communication allowance, 3,000 pesos; office supplies, 300 pesos; giving us a subtotal of 72,300 pesos. O reni naman pu ring kekatamung parish rectory related expenses, meals and subsistence, 31,980 pesos, utilities, 37,623 pesos and 94 centavos, miscellaneous service cost, 3,000 pesos, giving us another subtotal of 72,603 pesos and 94 centavos. So, ing pung kekatamung total expenses is 144,903 pesos and 94 centavos. Reni pu, ma-less la from our gross income, giving us an excess from income over expenses amounting to 94,891 pesos and 6 centavos. Deni pu, ma-divide la into 50% share for parish fund and 50% share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 47,445 pesos and 53 centavos. Ngeni naman pumunta tamu kareng kekatamung parish funds. Our funds available as of February 28, 2023 is 85,199 pesos and 21 centavos. O reni naman pu reng kekatang menging expenses, church expenses, 11,530 pesos. Church expenditures, 17,313 pesos. RQS and further studies, 10,675 pesos. Repairs and maintenance, 30,720 pesos. Transportation allowance, 1,000 pesos. Office supplies, 354 pesos. Liturgical supplies, 2,300 pesos. Representation, 350 pesos, giving us a total expenses of 74,242 pesos. Deni pu, ma-less la from our funds available as of February 28. So, atin tamu pa pung mitatagan na 10,957 pesos and 21 centavos. Ngeni pu, i-add tala ring 50% share for parish funds for March 31, which is 47,445 pesos and 53 centavos, plus another donation from the second collection, third Sunday of February, which is 8,362 pesos. Therefore, giving us a total fund available as of March 31, 2023, which is 66,764 pesos and 74 centavos. Kekayu ngan pung alang sawang sasaup king kekatang parokya, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Dakal pung dakal a salamat keng suporta at ganakan ning balang metung. Atin ko pung kutang? Kuya, naku na naman kanyan e. Ala, ngayo. Kutang kay kanyan, nung atin ko pung buring kutang, nyambing detailed ya pa, pero metung pu kanyan karen tutuking reports mi kanyan, because of the evaluation pu anyang synodality, papakuyad de, wa pin naman, mebawas no reng tau uling mag-financial report. So the summary report namu pu kanyan ing mare-report, ne pu. Pero still, potang lumwal kayu keta pung kekatang bulletin board keng kilwal, atsu ya pu karin ing itemized financial report. Pakilawe ye pu, ne pu. Pane ku sabian ini bulan-bulan, mangutang kayu. Nung e ko bisang mangutang keni, puntalan yu ku pu king opisina, nung atin ko pung buring kutang, atin kong buring malinawan, ne pu. Nung atin kong kutang keng finansya tamu, paksabian yu ku. E yu ku pisasabian. Ne? Aliwa ya pu ita, ne? Paksabian yu ku, e yu ku pu pisasabian. Ready ku pung ipalad ko kekayu reng egana-ganang financial statements and reports. Kanita pung datang ing paring mataba, e wari, mayabang ya, ne? Ane pu yabang, anya sabian na kekayu, bayu ya pa minta bulawan ing paring mataba, makwalta ne. E ya keni mikwalta, ne pu. Bibiru ku mu, pero ing amanuan ku mu wari, ding e gana-gana pu kasi kanaku as a principal, what is given to me, I give it back in form of service, ampong ing ikatula at ikasaya na ning parokya. I don't need to mention everything pu a gewa tamu, pero e ku pu menyawad kekayu for the convent, keng pu pamagipagawa na ning adobe, ampo pa ning keng arap, that miyaliwa pa, e ku na pu kailangan sabian. Pero e gana-gana nga reta are personal money. Ne, kaku la pu reta, ngana pin nitang keng ebanghelyu, tang metung a hari, e wari sinabi na, e ku wari pwedeng gawan ing buri kung gawan kareng pera ku, ne pu. So, ita pu, babalik ku pu kekayu in terms of services. Nya, dakal pung dakal a salamat keng ganaka, keng suporta ning balang metung kekayu. Ing kadwa pu, yapin itang fiesta. Ken ne pung Biyernes magumpisa ing novena, den pung kekatamung programs, lumwal no kanyan, pati na pu retang kekatamung, yan pu, mangginyang program kanyan, yan pu itang kekatamung tarpaulins ketang arap. Pero kalupa na pu ning banwa-banwa mu naman pakisabi ku, o, lako taya pa yan. Yaku pa. Yaku pa, nga mu keng floor director. Yan. Ninu ing cameraman? Josiah, lapit me, lapit me. Yan. Ati ku sabian karela. Yan. Kekayu pu, as manalbe kareng pibale-bale, lakwas ne ko taga Bulaon, ne? Keng pung April 30, fiesta keti. Nya nung atin kong kakilalang taga keti, puntalan yu la. Ne, bala pung mapilitan magtau. Magtau tangan pu, ne. Anya pin pu, yan, pakisabi kung mayap kekayu nung atin kong kamag-anak, kakilala, kaluguran, a taga keti king Bulaon, lusuban yu pu, tutal kabukasan, holiday ya, May 1. Anya April 30 pu, Sunday ya ita, munta ko pu keni, keni ko simba, tsaka yu pu lusuban deng kakilala yung taga Bulaon. Bala pung magtau. Ne pu? Ayan, metung a do, metung a do, ampong metung a do. Pwede ta na kanta. Asado, embutido, ampong estopado. Ayan. Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing kekatamung kafiesta non April 30, March, ken pung daratang a Friday, magumpisa ne pu ing novena, den pung kimbiran tamung pari, yapin deng anak a pari, ren pung bayung ordin, ba tala pung akilalang masalese. Starting on Friday pu yan anggana ketang April 30. Dakal pung salamat at sana pin, sabian ku kekayu, puntalan yu pu reng tau Bulaon, fiesta ra, keng April 30. Talakad tamu pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Sinubli yang mebie, ale, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya.